Les gars, je vous ai trouvé un autre clavier qui est incroyable avec des switches de fou malade et des fonctionnalités de luxe pour son prix. Mais comme d'habitude, n'hésite pas à t'abonner pour suivre les contenus et à aimer la vidéo si elle te plaît. Alors, ce clavier, c'est le Yeti Everest 60, un clavier mécanique compact avec option d'extension que je t'expliquerai un peu plus loin dans la vidéo. Il possède 3 types de switch, linéaire, linéaire speed ou tactile. Celui que je te présente actuellement, c'est la version linéaire. L'avantage est que les switches sont déjà lubrifiés et le confort de touche est bluffant. Le backlight à l'arrière des touches permet d'illuminer le clavier. Il est même possible de changer le comportement de la lumière en fonction de tes goûts. Le clavier est ultra confortable pour le gaming et même pour la dactylographie. Tu peux écrire des heures sans être fatigué et le bruit des touches est tellement satisfaisant. Comme je l'ai dit précédemment, il est aussi possible de retirer ou de rajouter le pavé numérique pour permettre d'avoir un plus petit ou un plus grand clavier, dépendant de ton besoin. Il coûte environ entre 70 et 80 € et pour finir, je te laisse écouter la douceur des switches mécaniques. N'hésite pas à commenter la vidéo si tu as des questions et on en discute.